Whātalo whātu Samoa I lau whaafonga tāpuai I le nei tae au fou. I le suafa manu malo lo tātou wali o Iesu Keriso. Ma leifua maia I whanunga manuia o le nei aso fou. O le a tātou tāpua I atu I le atua. Pe a ofu fo I le nei tino I vale I le tino ola pea. A ofu fo I le nei tino oti I le tino le oti lava. O na taunu uai lea o le upu wa tūsia. Ua wha umatia le oti le manu malo. Le otie o fea o iai lo manu malo. Le otie o fea o iai lo tui. Se o tātou te talo. Le atua mamanae. Le atua wa e malo ai malo lo ngā lo wa tunuu. I le pongi sa wa mawai atu. A o le atua e tonu ma le lei ai fuafuanga le tangata I le nei aso fou. Ua e au maia mo le soi fua ma lo mato wola. Mato mua isa ili atu I la uafio. E ala I lo wanganga pa ia. E awali tia I loto mawhina ngalo o lo watunuu. A o sauni atu I whiau ma ngā luenga o le nei aso. Ai maise o la mātou tāpua inga a whaia nei. I lo lava suafa Iesu Keriso ua mātou wole matatalo atu ai nei. Amene. O le a tātou pese I le atua I le pese ivas fulma le lua. Ivas fulma le lua le pese tātou te pese ai. O le whaitawina o le tūspaia,
o le tusi filifilia o le nei lava aso ma le nei taeao e tusa ma le whaasinonga o le tusi whaitau aso o le kalesia. O le tusi ua maua mai lea i le wheangainga fōu, tusi mua Paulo le kalesia i Korinito a o le mta upo sifuru ma le lima, o te whaitauina le foi upo e lima sifuru ma le tasi, e whapau mai le foi upo e lima sifuru ma le fitu. Mua le Korinito i lona mta upo e sifuru ma le lima, o le foi upo e lima sifuru ma le tasi, e whapau mai le foi upo e lima sifuru ma le fitu, whaafufonga o te whaitauina, o awhionga pa ia lo tātou wali. Whaauta mai, o te tau atu ia te o tau le mea lilo, e le mo moe i tātou uma, a e li iua i tātou uma. E whafua se i lava, o le emo o le mata, pe a ilia le pūwha uma, a ua ilia lava, e toe tutuma iai e ua oti, ma le ola pea, e li iua foi i tātou. A ua e tatau ona ofu o le nei tino i uvale i le tino ola pea, ia ofu foi le nei tino oti i le tino le oti lava. Pe a ofu le nei tino i uvale i le tino ola pea, a ofu foi le nei tino oti i le tino le oti lava, o na taunu uai leo le upu wa tusia, ua wha umatia le oti le manu malo. Le otie, o fea o iai lo manu malo. Le otie, o fea o iai lo tui. O le tui o le oti o le anga sala lea. O le malosi foi o le anga sala o le tu la fono lea. Ai whawhetai i le atua, o le na fua ina mai le manu malo ia te i tātou, e ala mai i lo tātou alii o Iesu Keriso. Ia whamanuia mai le atua i le whaitawina o lana awhionga pa ia. Ia whapula mai ma whamalama mai pēr e lo nā nganga i o tauwhina ngalo mo tātou loto. Winga lo loto ma le tāua upu, e pe ona whaitawina. Ia ia te ia pea le vi inga o le wha manu ma le pule ao i mea umalava. Nei se ia o i le wha vavau, e wha vavau lava. Amene. O le launga i le suafa, ma malu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga sa. Amene. Ua o filifilia le foi upo e lima sifuru wha se vaenga, ma le foi upo e lima sifuru ma le lima, e whai mamatua o le launga o le neitai ao. Ua wha umatia le oti i le manu malo, le otie, o fea o iai lo manu malo, le otie, o fea o iai lo tui. Whai mai le manatu au tu o le nei aso. Tali sa paia le manu malo a ia i o Keriso. Tali sa paia le manu malo a ia i o Keriso. Pe se ale winga o le nei manatu Samoa. Tali sa paia le manu malo a ia i o Keriso. O le vaenga le nei o le tusi mua a Paulo, i le kalesia i Korinito, o lo tau mawhai ai le apostolo e fōfō, ma whaamala lama nisi o whaafita uli, o lo vesi ai le loto i fale o le kalesia. I lona tau atu i a te i lātou, paua leo le itu e solo le lei ai mea.
Le aise au ngā o le so ona vevesi vale. Ma wha masino e le tasi, le isi. Ma wha pea ane. O la tou o tangata e muli a Paulo. O nisi foi wa la tou fai mai. O la tou o tangata e muli a Kefa. Po o Peteru. O isi foi wa la tou fai mai. O la tou e muli a Apolo le faila aunga i longa o le tuspaia. Peitai e le aise tā ua o nā mea. E pei ona fai mai le apostolo Paulo e le au ngā mea nā o la pisi po ota. Paule mea tā ua e au o na mata i tū i ai tātou. Va ai le manu mālo ke riso. Pēna manu mālo wha pewhea. Va ai le manu mālo ke riso. Pēna manu mālo wha pewhea. E ui ai le vau fele o wha fita auli i to tonu o le loto i fale o le kalesia i Korinito. O le whaafita auli onga lava lea i le tōtele. O le tari tonunga. E le aise to e tū mai na ie uoti. E le aise to e tū mai na ie uoti. Pe whape foi. E le aise to e tū mai o e uoti. E le aise to e tū mai o e uoti. Ua avea le nei tali tonunga, ua tonu ai o lātou mawhauwhau, o le oti, o le muta anga leo mea uma. O le oti, o le ngata anga leo mea uma. Le winga le whaamatala ina ai e nisi le oti, o le fili numeratasi. O le fili numeratasi. A le winga foi le ma fua ai o na langona le siu leo. Pe ao mai ti ngā, e o lava i le oti. O na whapea leo le siu leo, mai ma ue o le nei o langa. Pe ana le sea noa le oti. Mai mau le soifua ma le ola matango fie. Pe ana le sea noa le oti. E pei ua avea le oti o se mea tau whaafefe i loto mamanatu o tangata lautele. O le oti e au mai le ti ngā. O le oti e au mai le whanoa noa ma le loto whaavau i le tangata. Pei tai o le manatu o le neita e ao. Ua wha umatia le oti le manu malo. Lea fai mai Paulo o le toe fili e wha umatia o le oti lea. O le toe fili e wha umatia o le oti lea. Le otie o fea o iai lo manu malo. Le otie o fea o iai lo tui. Ua sau noa manino lo tātou wali o Yesu Keriso i lona au so e whapea. E maua o tau e le pua ngā le lalolangi. A ai au tau loto te tele. Ua au manu malo i le lalolangi. Ia o le manu malo u te avatu ia te oe nofo ai le parotaiso o le atua. Ia e wha maoni se ia o i le oti. Ona o avatu lea ia te oe le pale o leola. Avatu ia te oe le pale o leola. O le ata lea o le mea lilo, na mana o le apostolo, e whai loa i tangata. E pei ona toe tu mai Keriso, na ie uoti, ua avea ma wha polo o e ua momoe.
O na toe tutu mai lea, e ua oti ma le ola pea, e li ua fo i tātou. A fia i loa, pe se a le mafua anga. A lea ua ia whaia le ata. Le ata o le manu malo. O le vava ai atu i le alii ua fio ae. Ua tupu se fesuia inga tele. O fesuia inga wha manu malo wha keriso. Ua uma le tino va aya. Ai o le atoia fio mai i le tino e le toi loa seisi. O le tino e le va aya. Ai mawhai a o na iai so se mea. E mawhai a o na iai so se no foanga e loto lotoi ai lana whanau. I so se taimi. Manu malo le nao Yesu na manao se i wha mata mata iai ana au auna. E le pepelo mea ua fola fola atu. Le mea e tau o le manu malo wha ke riso. Wa alu ese le isi tino. Ai a fio le langi ai toi a fio mai le tino e le vaia. Tino wha le anganga. Wa sui. O le mea lea e tau o le manu malo ia i wha ke riso. Pa wa o le nei. Aua nei o tātou mita i le ngā luenga na whaia e ke riso. Awa e le o tātou. A o ke riso Yesu ua tātou manuia maola ai. O ai se tasi e le fia tali sapaia le manu maloa ia i o ke riso. E pei foi o na tautino la apostolo e whapea a wā o lo uola ua ia ke riso lea. A o lo uoti. O lo manuia lea. Ua le toi avea le oti ma fili so se kerisiano. A wā o lea ua e malo lana whaatama so ali inga i le sātauro. Ina ia wha umatia le oti. E ala i lona toe tu manu malo. Whai mai le fesili o se tasi tangata i longa o le toi ina o iopu i le tuspa ia. A whai e oti le tangata. E toe ola mai ea. E toe ola mai ea le tangata ua oti. Le tupua e le i mātea, a e na mate ia lava e ala i le maliu, ma le toe tu manu malo ke riso. Whetalai manino fo i le alii, o au nei o le toe tu ma le ola, o le whatua tua mai a te au, e ui lava i na oti, a e ola lava ia. Samoa, o le whiau ma le tala le lei le nā mo tātou i le nei aso. Tali sa paia le manu māloa ia i o keriso. A o le fesili, tali sa paia whapewhea. Tali sa paia whapewhea. Tali sa paia ma le loto maulalo. Tali sa paia ma le loto whawhetai. Tali sa paia ma le loto salamo wha maoni. Upua le atunu e tele aso a ele la waso. Tele foi taimi a ele tele ni avanoa. Le manu malo ua au mai ke riso mo tatou. Tali sa paia la ia. Ma ai lea manu ua ulu. Aua le maua ula futi futi. Pe ai ulu tua na i ta isi. Ia mana tua e le o tātou e manu malo. Pe tai ua mawhai o na o Yesu. Manu whaifo mai langi. Le taape ai o si o tātou atunu i whiau mga luenga o le nei aso. O na o Yesu. Amene. O le a tātou pese. I le vi inga o le tua i se lau onu sifurma le ono. Se lau onu sifurma le ono le pese, o le a tātou toi pese ai. Ele
o a tātou tālo sanga, tālo le whaafitai, tālo le whaato senga, moli o tātou manao i le atua. Se o tātou ifo matatalo i le atua. Le atua mamanae, o le tamao le whaavavau, ma le ali o le file mu. Whaafitai wa taitai manuia mai le soifua si o mātou atunuu, ma si o mātou wola vai le nei tae au, ma le nei aso fōu. Whaafitai o lo manuia si o mātou atunu pele o Samoa, whaapea fo i o tangata o lo o au mau i atunu i fafo, ma so se tafa o le lalolangi. Ua mawai atu malo longa o le pō, vi ia la ua fio, a wā o oe o le leo ma moe, e le tu le moe, e le moe lava. Sa e tausi ma malutia i mātou i fili o le pōngi sā. Le nei ua mātou taunu manuia mai le nei a sofou. Ia tū mau atu pea i la ua fio le vi inga o le wha manu ma le pule au i mea umalava. Nei e o i le wha vavau. Mātou whātou ese ma wha maua lalo le ali ia i au luma. A wā o i mātou o se atunu o le fotu o le anga māsisei. E la ngona lava lo mātou whātau waa. Ono la mātou tū ma le anga. O la mātou wā mio ua le tautamari i pea i au luma i aso uma. Whamangalo mai le whaasifonga alo ua tunu o Samoa. E ala i le toto pa ia o Jesu Keriso na whaamalingi ina i lunga o le sātauro. Whamanuia mai la ua fio i le taape ai o lo ua tunu i whiau mga ruenga o le nei aso. Ia mua au mamuli au wina pea lo mātou wola i au au ma whanawhana le ali ie. Ia avea fo i tiute ma whaiva o le nei aso le a whea ngai ma lo ua tunu. E atangia ai le tā ua o le whiau o le tala le lei le nei aso. Tali sapaia le manu māloa ia i o Keriso. Ia ola i tutonu o loto ma fina ngalo o lau whanau. A ia sili mea uma ua wala au ina i ai le soifua ma le ola. Ave ese le manatu whaapito, ave ese le whaamaualunga ma le whaasausili. Ave ese le ola whaafolinga ma le ola tau whaole ole. E le aise mea lilo i lau sila whanga lo mātou tamaa. Au i manu mea uma o le nei aso i lo whātasi mai. O le manuia ma le file mu o la ua fia o le atua lo mātou tama. Le alofa sili ese o Jesu Keriso lo mātou wali i ma lo mātou whaola. I le male mafutanga whai pea ma lo lava nganga pa ia e le ngata o le neita e au a o aso umalava. Nei se ia o i le whaavavau, e whaavavau lava. Amene.